Jesus Christa to ki helding ki koi mana na mitam tai Christa sa nga thildang akingai zo nai Jesus Christa mu chin lo ji ti kasi iya chu ta samina mina vetting le Jesus Christa me roi na le ne koi mana mu chin the ta san mina mina mu ting le ba vetting le ba Jesus me mai dan le Jesus khat na le Jesus mi ngai nai min phat ta mu chin the Yejun kaso pite ho dunia jong e hon Yesu Krista hi ta samina velwa thagaw mina ta sanamina evet diwi pakai minin katimun kaneo lajin kanun thusim khat ene sei pite amana sei chu hiti hi ho khan hin nunga ni o me pichin nunga te ni in hin khodoba ve beggar kat ya ta Koda hin kiwi na hile aga hon na hile kodoba ve pa mi wai sapa borasi kada hin ki hu asam kulle tunin achil che kai de eduin anam the thu in anen hen uni ne avet lana le nga te ni chuna ki da ve se jing lani e chiran na tin anung no lanin koda su kil ta Pada sungkil jauh lanta hin apa yang sunglang ang pa chona hin jata koi ya pidingan ang ni ta min hol na ati pada ga ngina betle koddo pa chona ta unglu na te alu said alu sa jawin amano en hate chan bol bin ne se ane sa sa yin supi nagel thidinga hele jule homana kal thidinga ati ingi pangnangi ati sipat sunjole langa jole hongdingin aga tha ta ai le che ga tha do la ju ba hi pichya chu kichai ni hitam ti le kichai lo ama ba en tha ngai ki pichi jole hong pa en tha dingin achanu te ni la alin binu ya pa na so boinu chin la jole ya jole nga pa naga tha ding hi atil asanulin nu hanum tar eba sehi pe jengin ka ki da wa te he kochipa an tha chi sangin thilang ka de thei jo ai le chipa nin achuti le namu ko ma ko nang be chi na ti la namu achuti se kita apa lum hangin na chi lo po ko wa ele mon na ne de hi ati pa ni apa kisan na Yesus aman lang kasi sa side bujun mechuna go in benga kipuin musau thimpet kunin to sa to chule kunin mai ing khan kunin jole lang sa junta jole munanungta jole nga pa en i ma bol pin ane sa jawin lang ang kileding aguta na hin Cilai ta ini cezule ngapa nungan muko maseta, wanu jing ting le namun le, jole na hin pak ting le untuk sana atine tisu, ingin tinung kibai dah, ajingin numenu yang bume, apa kini lung tim no mota le thaset na ciki, jole nagi pane, icipahin ipiha mi mu dinga apal ipiham khatwa na bolite itti ga kithim vet da phante ati aben sanga en all san thim sa na chi in jole ponga hi sil tho ponga aga bana hele awan sun ki su awan na ki su la en ahi le ichi pasal ba me hai ta bulang me hai ta ne aver lung lang su aner chun asalem diu pichita chun nungano na bena ila dei be se jin tan hi ave no be se ta hi ave in ave sim pha ni ahung nu hu abu chun aben na chun tinaga tu sa aga tu sa chia hele
yoli nga pa na form sa na kinuha vet na vet ay kita po ay wala palang min wedding sun vet no lo ta la kidam ta yung le sungil lam ay na ba amanu hina mucin ta azin ama ay mucin ta ni ahin ngai ta ni chuba nga danu chuba nga musal pet kun mu chu sungil lam me loi na pa hi mucin pa ni azinga butha ding chu atha no pen ta ai huwa ka langa lalin iti tala ho va in bu ka ho nin ka go in jole lang chu ka hu wa jam ti ha ger ta nahi mata na ki thoben bu ho nin ho minin begin bu in jole lang azun kitta jamiya bol bang suna man jam bu thim sa in aga be kinin na he avana na ki su ki ne avet no be se na be in aung kile kinin atu sat na ngai ngai chu na tu sa ki ne Pisuna ma panlo a beggar form chana ki akita ne hiti suna hin thai na le ang kingai phata ang kilung sit do pantai hiti ang kilung sina kingai ran pa ni numenu no ni khan pa ko masita e pa jole nga pa ko to kitchen no nager the dinga hin kitchen no bol ba nei bol pi ran na ti na pa ko ma kim na nei ta apa nang chutia nang ni na kilung sina ile bi ho ri mamati kitchen na ding bol ba so in bol pita ai le hichini hin hichimasangin awunu hin jata kanau hi hichi begar pa ta kitchen ding ai ta ti hen pa ni alung ha be se ji ne anam sahu sita mingor min nei lo nahi lung thim be nahi Ipiringa chi puta ki chengo nahi ha atila nang follow pi chai kat pa lumanga nejiding pa mitse kai de akele kai de nejiding pa nam the thu anam na nam ta ati aunu na se na jo se jo hole ti ai la ki chen ni ko numenu yang mu form inang kibanin pasal pa na beggar form in la doin hatta cha no kibanin mipi masang ahung ding lang ta ichita chun gol lang me rai ta nei khata in ichi chun aunu na me rai na pa chun na in ta nei ipie gelam o kapani na sola chu khat be be kana chi iti ham dunia hi katini ta atin agol lam pa sa na hele achil wala no so ta adi pe se anaw no te kicheng ding am ta su si to si akit ho ai ba kisi no khachum ta anaw no te kicheng ta midhila la na be ta ao sat dan sa ne ting dan sa ji Hichibang ne chun kaso pinita te ho ipaka yo Yesu Krista thina guna thokit pai nang la ke lung sit na le khoto na jia gan the na sang pe na hum thoa za cha na sang pe na hum thoa de mo na sang pe na thoa achai na mina kalvari am thia nithum la jan thum le lai gila thama ani thum hin niam Hichipa hi ta san namina na muchin mo mong ting le Jesus sa nga ding di madang na nei ta Jesus Christa le sina le lajin se yumi ni mul chung apu ji nei John ta Jacob ta Peter Hichimul chung apu na hin wana kunin Elia le mosi yang kum hatonin paka Jesus Christa thing pela thi ding thu ki ho limna committee na ni Yesu ni chini ho hin paka Yesu Krista leisi na chon sin na form ki apa he asul hata apa ko mamla lo pin mer chun hum ki la na hi le nisaha sana se pena nisava em sel bang ho mul chung chu ama ba chuna sel em sel ni
Chita chun se yumi thumo loi jong ave ngam tapo vin tola mai sulup ta bin hi ichun solsa Peter ni piasiya paka hilaya imuhi e hoding na nombe se jing ne nang ding hamu khat Elia ding khat Mosi ding khat hamu thum songin kati hilai mun in cheng den ta ti ati lo paka Yesu Krista Johnson na bana pe tha alo pi na mela hum kila chu se yi hom mun dan kiti mong changai cha tuni nong ka so pite ho ven banui mi ten paka Yesu Krista sam thildang zo angai zo abang loi chun Yesu sa nga sum la pa ngai du zo abang loi chun Yesu sa nga jip la kar ngai du zo abang loi chu Yesu sa nga lo pi na la lan na ngai du zo abang loi chu Yesu Krista sa nga nunga khat ngai du zo pasal khat ngai du zo ulak khat ngai du zo au ahi wang la hinta banga Yesu sa nga thildang ho ngai du zo ho hi koi yong le Yesu Krista ta sa namina amu chin lo ahi ti pa hi ka sei no ahin la ibidinga dunia hi panoi mi ten paka Yesu Krista hi adin ibidinga ngai le de ya ni ham itia hi le tu lai ta hi paka Yesu Krista na beger form ki alai John sin na wan ki wan lai hi First Peter bung ni cha som ni le li chi ve na hi le ama ni John sin na jo si wata sa chunga pom thing le gi na pulo ta na hi mihim te son sin naw le khen gin lo naw le phat lo na ho hi paka Yesu Krista bon banga ki aki a ta nei hi Yesu ni vente mo le Yesu Krista hi son sin te bon ki a hi ta jin koi man de le mel ngai mel na mu po hi pangala cha budan ni mi tam ta na ge nei ahin la dunia ka seinom chu paka Yesu Krista he tuni mi tam ten de mo jong le waloi chon sin na form ki aji min don luin koi yong le hi chi chon sin na form ki ai tu so na ki a den ding ba mai pu Bible be na ile thopon bung som le ko na sun chu phatai be na ile paka Yesu Krista le ho bung ki chen na ki mu nahi tu ai ho bung khang dispensation of grace rap chala hum ki chai ding hi rap chala hum ki chai ting le noi la nga hin pum sagi great tribulation of mintin chung la nga hin be ma judgment ta san sa te na to man ho matu tan no minti hi cho hum ki chai ting sule ke ngoi no jini mu pui bul ba na lo pi ta ai ba na ding hi chini ting sule paka Yesu Krista hi mo lang in hum pangin tin dunia ta san namina mua Yesu Krista ta san zo si amu mua kan ni mai chuting le chini le chun ata san ping tha te lu si in ton ji po mo fo ma in ki adim mai pichu vet no ma jing ding ting chule paka Yesu Krista le sina le la ya mi chon site chon sin na fo ma ki apa hin pai la tin wana pa ko mam la lo pin me hu ki la in tin ta san sa te to in chen ni mai itian no tadem iti ki pa on tadem ichini ting chule dunia ta san na mina Yesu Krista be lo Yesu Krista dona nei lo icho zo si chun o chu ma ki sia ka ma peng di mai thupon sung ku even na ile ichini ting chule mi tam ten mul ho ko ma wo mul ka hingnum tapo ni thu minati di ai nama ho kunin mul jam tanti wo thing pung ni thu kumin ka hingnum tapo ti di hi lama ho kunang thing pung jam ni nahi wo so ni dalita na hindi di ama ho kuna sum jam ni menta ati thi na hin ho lubin tinai ma thi na hin mul ati hi che ho loi chui tabang hin thu ding ho loi chui tabang mi ho hi diu ha mi tia hele tu ni lung sin na kangom pet sa
Paka Yesu Krista ta sanmina veluwa ta samina bea Yesu sangale sikhu ngai bu zo mi di bai hichi Yesu kai pute ho tuni hin hichi nu me nu bang hin kai nu sam pi Krista peta te ti ka se nu mi ngai lu na sam pi Krista peta te aji sama hi da na pau aji sama chei hu pau he tôn sot hagao ki pa ne hi pi pau ngai lu na sam pi pi dinga kilomo hi Yesu ngai lu ho thu ka se hi ting le kalung thima ka su mil the ke ma hin ko adinga jo na sata challenge se por jing jing so ipiham itile sadu sandar singin ama biography he deraduna bidi kasim nai so library le khapu kan chu hatta in kasim kahin ko tong khale jinge kan bin na ka jo hichi biography kasim nala ko na ka het the ka se do nu chi piamiti ai ama hi anula pa in sikizim kiti Punjabi te ho ama ho wadi ma salu dinga na kinet ni pane piyong le paka Yesu Krista hin ki muto ita hin ama hi ahung pin tha ta nahi ahung pin tha jawin anula pa hi katsapaloni Kristi ne ta ti het pa pona be se jeng pa ama ni se chula ala ta ala la pi ta lo ji chun anula pa na paneo pa hi angen si mo ta ni khadia paneo pa in sadu sandar singya ina ko ichiwa mana se ve sadu sandar sing e wizat lin nammi te nang Christian nahi ya hele ipung chen pi izat chen pi te ho ni ho outcast nam chabai nam ni ima chahidwai mundi wata hichi Yesu lung se tan Christian nahi nahi ngate nanga ko wa he ati al mera khadega hona he sum abandala dim se na kisi achuting lesana ka tam pio mine Christian nahi nanga po le cho bon sa nang kapiling nahi ati ase kita ha tho